dihamuna leh dotamu i botokku marlas ni roha hitanya sadario alanong majalo na pamasumasuon sejabun itu hatta sarpite naposona 5 iya nak komuna nagabe kelanami Hemat itu. memang borunami nagabe parumen muna alan ilai sorro dohami nabuan ulus pasamot saya ge manyan saya laptaba pasamotan akan ulin adeng tuhamuna boleh sadarion sahat tu pudian nari asa adong manabai akan adong di hamuna lekku dotamuna i botokku sayang dia mau parumaimon si bongguar di hamuna karena anak marboru nyanon asa gabi arong na gabi mabain si kalas ni akar roha di tasa sudena Laiku na burju doho di botokku. Ima tangyangi lem. Serohana doi. Molope kurang di pos aminkan dalam hatimu. Ito doho diholeh. Bison buat kami do ulus nagajang setorok rabu. Pita-pita nami tomat tanah mertua di bata. Gajang mau murmu jada torok ma pinoparmu. Ador hagun kama tugu-tugu ni horbo. Ador hatiti tugu-tugu ni loku. Penggeng ma itokku doh lekku saruma tua pairing-iring pahompu. Sahatu namar nini, sahatu namar. Hemat itu. Duka peo kami uluson sama tanyak tamat tomator berdebata. Atau madilitan dora boru nami paru maimon. Marang asongo dia peon paru maimon itokku na burju ajuma. Maloma ho mangaju ibo nyon paru maimon. Arani balik tapagabe tumandak kustaduan. Arit tama, arimu magabe. Molo hamu masih Paulo dua. Hemat itu. Solu sahat buatian ni tiga ras. Tuk sahat hapeo kamen non. Ulus pacamot tu hamu na lekku do ibotokku. Sahat meita panggawian. Sahama tu paroras. Mak madinami baik magodang na hogewi. Banyak bertuluhan. Ulos pasamoto, ulos dauli singa jang rakuho. Pasahat lokku batu hola sila sama. Pasahat lokku batu hoi tok minaribo. Pagi doa Tuhan, pahite-hite ulos pasamoto. Akiat tahi bersifat salah horas horas. Dalam bikin sahur batu hita. Anak minum kagelehelanku, borkiu ngagawe paru mainku. Bersihan juang kita yang kana hulangan, badure hita yang kana hulang neka. Dapat diri pembacaisian, daulah mahon nasihat Tuhan. Dalam mahon lama siha holongan, tangga udur hita tudolok tutoruan. Pagi